Araw mga bata! Ako ito, si Teacher Remy. Ngayong araw, pag-aaralan natin ang iba't ibang kulay. Handa na ba kayong matuto? Tara, samahan niyo ko. Kulay pula. Sa Ingles, red. Sabayan niyo si Teacher. Pula, red. Mga larawang kulay pula. Mansanas, payong, sili. Sabayan niyo si Teacher. Mansanas, payong, sili. Magaling! Kulay berde. Sa Ingles, green. Sabayan niyo si Teacher. Berde, green. Mga larawang kulay berde. Puno, palaka, dahon. Sabayan niyo si Teacher. Puno, palaka, dahon. Magaling! Kulay dilaw. Sa Ingles, yellow. Dilaw, yellow. Larawang kulay dilaw. Bibe, bituin, saging. Sabayan niyo si Teacher. Bibe, bituin, saging. Magaling! Kulay asul. Sa Ingles, blue. Asul, blue. Mga larawang kulay asul. Bola, regalo, kotse. Sabayan niyo si Teacher. Bola, regalo, kotse. Magaling! Kulay kahel. Sa Ingles, orange. Mga larawang kulay kahel. Orange, carrot, kalabasa. Sabayan niyo si Teacher. Orange, carrot, kalabasa. Magaling! Kulay kayumanggi. Sa Ingles, brown. Kayumanggi, brown. Mga larawang kulay kayumanggi. Kahoy, upuan, tsokolate. Sabayan niyo si Teacher. Kahoy, upuan, tsokolate. Magaling! Kulay lila. Sa Ingles, violet.
lila, mga larawang kulay lila, talong, tsinelas, ubas. Sabayin niyo si teacher. Talong, tsinelas, ubas. Magaling! Kulay itim. Sa Ingles, black. Itim. Mga larawang kulay itim. Uwak, orasan, pusa. Sabay niyo si teacher. Uwak, orasan, pusa. Magaling!